Tu ndak jauah namo tu dari Panimbang tu mah. Ado, ado, Kak. Ado lah urang. Nanti kau rekam, Bu. Dari nanti. Ini ama nak takuik. Ini ama panakuik. Ya, anak si bungsu naik pelempot sama anak yang tertua. Ah, mulai. Ya. Lihatlah. Oh, manggigia kakinya. Kaki manggigia. Manggigia kakinya. Ah, dua-dua. Itu tagak jadi kayak gorila jadi. Gaya? Kayak gorila bagayuik. Nak duduak rumah itu, tagak ka duduak dia. Masuk tangan. Nah, pegang. Ah, pegang gitu. Oke. Maju ke depan, maju ke depan lagi. Wah, gantuang-gantuang. Eh, siap. Dadah, Dek. Iya, dadah. Wow, iya. Uih, jauah lai. Up. Wah. Kan tampuang, eh. Ado ma lai? Ado ma lai, Ba? Ni talok ni, Ma. Hah? Ni, Ma. Ba, ni, Ma. Ni, Ma, ba. Ndak. Iyo, naik lah. Lah. Yo, pailah, pailah. Ah, iyo, Bang. Lagi nah. Ah, ni ama lai. Tu ama ciek lai. Ama sakalian. Iyo. Ayah siko se lah. Ayah ndak lah. Iyo, ayah rekam video lah. Ah, eh, udah, Ba, ah. Udah. Eh, Ba, ah, udah itu. Udah baduo lo. Ayo. Ah, udah ko. Ba. Udah, Kak. Plak, Kak, Kak, plak. Wah, ni ama yang takuik tadi, ya. Yang takuik tadi. Tangannya aja. Bajunya aja. Bajunya masukin. Nah. Ni ama yang takuik tadi cubo lo ceknyo. Lah. Lah. Naik flying fox. Sigak gayuik mode Tarzan. Hah? Manjek karambia, ya? Apa tali-tali baalun yang mau manjek karambia, karambia itu? Menyusul sahabat. Nah, pingsan meko nak? Nah, dah, dah. Yalah. Lah. Wah, ni ama yang kasih gayuik. Nah, jalan ni, Ma. Ih, ni ama. Amanyo baa, Ma, sakalian, Ma. Nah, ama ya, ama ya kentang, Bang. Ama takuik lah. Alah. Ah, udah, iyo. Yalah. Kami jalan ni, kuah. Mudah sakali ke. Kita caliak lo, guys. Ah, ni ama siap-siap. Itu mah ngeretek lo, nak. Nak menikmati kalau awak takut. Ah, iyo. Kau, kau pegang, kau pegang. Nah, masukkan tangan ke dalam apa tu? Ah. Ah, turun, turun lambek-lambek, turun lambek. Dah gantung. Ah. Sudah, santai, santai, relax. Nah, lapian tangan tu, lapian tangan tu. Ah, gitu, kembangkan tangannya, kembangkan tangannya. Nah, santai, relax. Nah, tarik nafas. Lah, Nak. Lah. Ah. Ah, teriak boleh. Tiga. Caliak siko, Nak. Caliak siko. Oh, caliak siko. Oh. Oi. Ni amah. Ah. Surang lain, Bu, Bu. Pasangan, Bu. Oh, sampai ka ujuang tu, ah. Ah. Kalau pulang melalui flying fox ajo, dak panek bajalan tu, tagayuik se. Ah, tu lah tagayuik, ah. Ah. Kurang takuik tadi. Ah. Aha. Ah, ah, turun lah. Adiknya suruh masuk aja yang mau main. Sudah. Ibu belum. Eh, ini udah selesai. Nah, bayia dulu. Ya, bayia. Iya. Nah. Ya. Oh iya, sandalnya. Sipa dulu. Ya, Dek, sini. Sipa dulu. Biar Ating ikut. Ah, bari pasang dulu. Narik. Ndak ang dah. Ndak pulang lai. Ka bukik lai. Ya. Nah. Ke bawah. Biar, biar aman, Bu. Ini namanya di Puncak Lawang. Ya, rami juga orang ni di Puncak Lawang, ya. Banyak permainan cukup. Ada main paralayang. Banyaklah permainan di sini. Yang di ini Puncak Lawang kelihatan danau terindah di Indonesia. Danau Maninjau. Ah, tu paralayang udah disiapkan tu. Paralayang. Udah dikembangkan, udah dikambangkan layarnyo. Tu. Baa tu ndak mau dibaliakan tu, Dik? Apa ya? Caliak awak tu. IG saya, IG serta tu. Nah, ka awak ka gitu. Besar kan? Kenapa kau tidak mau? Mau dah. Tu foto tu mah. Ya, melakukan persiapan. Tes dulu, caliak dulu. Ayo, caliak abang. Madep sini lah kau, Di. Apa aku yang madep sana? Itu orangnya melakukan pemanasan, memasang alatnya. Tak apa foto. Apa foto Yokta situ, ah. Oi. Apa foto, ah? Ini lah banyak foto je. 282. Ah, lamo melakukan pemanasan lai. Ah, tu danau, tu danau tu di bawah. Danau Maninjau. Cantik kan? Di lingkungan Danau Maninjau. Puncak Lawang, ni rami urang. Oh. Ah, rami kan? Ah. Ah. Boleh, berapa disewanya? Tadi naik flying fox sewanya 25 satu orang. Ini entah berapa sewanya, tahu. Tadi kecek ka pai tadi. Lem eh, sini. Itulah ya, ya, haluang kamera nah. Ya, itu pakai cek lain, itu pakai. Bentar ya, aku mau coba naik paralayang. Paralayang. Coba dulu. Kita coba yang naik sini, gimana rasanya naik ke atas ini? Oke, Danau Maninjau. Ini kan Danau Maninjau. Nah, itu Danau Maninjau ni. Wah, ditutup, hampir ditutup kabut Danau Maninjau. Cantik ya danau ni. Ini luas danau. Nah, Dek. Iya. Ini kita tes-tes, coba dulu nanti. Kita coba ya. Coba di netral ya. Gimana rasanya? Ya, kira-kira berapa ya? Paling sekitar 100-an satu kali coba. Kalau jatuh, selamatin diri sendiri ya. Ya, mulai.